Mi no tabata deseá di para akinan awor aki. Mi ta deseá pa un hende hóben, un hende dinámiko ku por a para papia akinan awe mainta. Si bo tin 49 aña awor aki, lo bo no a mira mi para papia akinan pasobra mi a papia 49 aña pasá kaba. Anto, si bo no tin e edat ei, ya, ta falta basta pa bo a yega un dia pa bo a skucha mi. Dus, M'a para dilanti di asina tantu bia pa ora ku tin aktividat den sentro, sea pa hóben, pa grandi, anto mi ta deseá ku e hendenan ku e tempu ei ta hóben, un di nan lo mester a para papia ora aki. Pasobra ta muchu bia bo ta skucha e mesun bos, bo ta mira e mesun kara. Pero loke ku mi tin ku bisa, e ta skibí trae mi loma akinan, riba e muraya, e historia kompleto. Anto mi no ta bay ripitié. Abou ei tin e sinku pilarnan riba kua e bario ta sostené riba dje, ta karga e bario. Anto nos aki semper nos a trata na tene un punto di kabuya ku nos antepasadonan a duna nos pa nos ranka, sigui ranka, sigui pusha pa nos bai dilanti. Nos no por keda drai rond den un sirkulo kaminda ku nan a yega 171 aña pasá akinan. Pues, ta esei ta den nos mente i den nos kurason, ku nos ke mira adelanto. Pa e motibu ei, mi no ta un hende ku a kita for di sentro di bario ni for di aktividat den bario di Tera Kòrá nunka. Foi ora ku mi a haña konosementu. Promé ku nos a tene di e pida historia aki na aña 2000, ya nos tabata traha huntu den e bario kaba. Pa motibu ku e kos ku nos antepasadonan a hinka den nos, hasi algu, hasi bon, pasobra bon ta bin pa bo. Anto, mi ta kere esei te ainda i mi no ta kere lo mi lubidá e parti nunka di mi bida. Pues, mi ke felisitá boso tur ku ta aki na awe, sea ku bo a nase den Tera Kòrá òf ku ta biba den Tera Kòrá. Òf bo no ta biba den tera kòrá, pero bo ta huntu ku nos akinan, mi ta deseá un i tur masha mashá kos bon so i ku Dios bendishoná boso tur. Nos ta deseá ku tera kòrá lo sigui progresá i ku habitantenan di tera kòrá lo mira tur loke ku un grupo di hende ku ta hasiendo kos bon pa nan boluntariamente, pasobra no ta tur bia ku bo mira un hende ta hasi kos.